Uncle Jasineb. Uncle Jasineb. Uncle Jasineb. Uncle Jasineb. Uncle Jah. Enne nene Cherita M Kepra Ank, enne nene Cherita M Pat Necheru, enne nene Cherita M Asara Set, emren Necher, Amen, Amenet. Welkom, lobi brada nanga sisa, respeki arkisma. We doen toch even een Surinaamse versie van de uitzending van in de Asar-periode, hè, de uitzending van 3 april, zondag 3 april, binnen de Asar-periode, Asar-cultivatie. Dan we taki wan mofo Sranan, abi fu skafu nanga wan sweet weekend san un abi dyaso in Rotterdam. Fu san ede dan, brada Sam, heri un ankra sabadi. Wel, un abi wan sweet weekend bikasi den gransma fu unu fu Sranan de nanga un dyaso, den kon dyaso, wan orga fu Amsterdam seni teki den kon. En dan den kon gi wantu lezingen en een dienst gi ala den sani dati, switi, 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 te go ini un siso. Dan ini a kruderi fu den na wi masanga den dei disi, dan we teki wan gevaarlijk sweet krakti, wan gevaarlijk sweet bevestiging na wan feest fu herkenning en erkenning, dus herkenning nanga erkenning. Bikasi herkenning fosi. Wel, herkenning na leki fa un ben taki di dyonson ini a Nederlands versie fu a taki disi taki, un ben taki dati a moi fu si a eenheid, a moi fu si a wan fasi fu denki di a ben rutu na Afrikan kondre, Tamare, Merita. Yu sabi, bikasi na dape un komopo, dan fu di un komopo dape dan a no kan wan tra fasi dan dati a mus sori marki taki ei, disi na wan tori we taki. Dan un si en ini a leri fu a nana fu den gransma fu un disi, a okomfo, yu sabi, di sidon dan taki nanga un taki fu sori un taki yere no, a nana, unu na parti fu en. Bikasi a nana kede wan man, kede wan pon, de ala sei, ala presi, a de srefi a ini unu, leki libisma, so unu na parti fu en. En dati meki a fiti fu un teri unsrefi leki parti fu a nana. Dan un disi dyaso fu a oso fu Ra, dan we taki a grantangi, taki a gro, dan un mindri winsi pe fu grontapu un de. Dan na a sei fu erkenning, erkenning de sowieso ini herkenning kba, bikasi dan yu kan erken yusrefi now. Yu kan erken makandra leki famiri, yu kan erken makandra leki wan. Erkenning ini wan moro bradi sen na disi taki, a moi fu si taki dati den gransma fu un disi fu ini Sranan, den kisi en so fara fu lanti gi den a grani, opo a pasi gi den taki densrefi kan pristeri densrefi na den fa. Yu si taki den kan pristeri winti, yu si, na a fa fu tyari a respeki gi winti kon na a fa. Na mindri iniwan fu den tra religi ya na Sranan. Yu si taki unu no de soso dape. Taki unu de na a fa, te a kon tapu erkenning, te a kon tapu respeki. So bun te a kon tapu san un kari gelijkheid. Yu si toch, gelijke monniken, gelijke kappen. Dus disi na wan vorm fu erkenning san a prisi un te fu si dati. En a tra sei, dan un sabi taki dati un abi wan wroko fu du. Bikasi efu un wani fu a tori disi tan na a fa, leki fa den gransma fu un disi, a okomfo anga brada Salman, e sori un taki yere, lanti gi un na a sturu. Ma dan now, un musu sori den taki dati fu tru, un abi sma e waka un baka, bribisma de di e waka na un baka. So now unsrefi musu si a sani dati, sabi a sani dati, en dan un mus gi en vorm, yu si, nanga wi ala, den sma Sranan kondre sowieso, ma un dyaso ini a diaspora, tata, Amerika, winsi pe un de, unsrefi abi wan frantwortu ini a disi. Dan te un luku a grupu disi fu unu, san un kari unsrefi fu a oso fu Ra, dan kande a fiti fu taki san ede meki un e kari unsrefi fu a oso fu Ra. Un san na, un e hanga a Kemetische leer aan, a Nubische leer aan, a leer fu Tamare. Dan san na a verschil, bikasi den gransma fu unu komopo na difrenti presi fu Afrika kondre. Disi na wan moi sani fu ben yere a Okomfo anga brada Salman e taki a srefi sani disi tu. Bikasi disi e scheppen san den kari wan precedent. Dati wani taki a sabi disi e opo pasi gi ala den lo fu den kan kon ondro a prasoro disi di den kari winti now. Bikasi na disi na san mus fu pasa. Difrenti lo komopo na Afrika kondre, kon moksi densrefi dape tron wan, dan dape den kon meki san un kari winti. Di ala sma un ben sabi a sani disi kba fesi. Ma a moi now taki wan sturu de now, wan okomfo de, anga sabisma na lontu, di kan bevestigen now taki dati na so a de. Disi na a fosi stap fu kan tiri a bruya na un mindri, fu tyari orde kon so bun. Bikasi dan ala den difrenti taki di de e moro logisch fu taki en so. Bikasi dan un sabi taki na dati, bikasi difrenti lo kon, difrenti fasi de fu luku a srefi sani di un kari winti. Oké, dan now te un luku unsrefi dya, leki fa mi taki di dyonson taki un san, bikasi efu yu luku na heri grontapu yu o si taki a Kemetische bribi ondro blakasma e gro. Yu si bijna ala sma abi wan ankh, e weri en ankh, ala sma abi en Kemetisch nen tide dei, efu na Amen, efu na Asar, efu na Heteru, efu na Aisa, of Aset, of na Heru. Yu si, a e gro. Dus dan now un disi we kruderi now anga den gransma fu unu disi, fu winti, taki yere no, na wan moi tori taki a prasoro opo now gi unu leki pikin fu den gransma di kmopo kon fu Afrika kon na Sranan, taki un now di un man oriënteri now pasa den greni fu Sranan. Ala den sani san kon feni presi dape na Sranan, san kon moksi tron san na winti, a bun taki sma leki brada Salman de, di bandi en na buku gi unu, tan en poti a buku, pardon, fu kan taki a de, a sabi de, tapu papira, yu si taki un kan diki na ini, un kan dipi un krabasa ini fu teki sabi. Ma sosrefi ini a diaspora now, te yu tan langa na dorosei, dan yu e gro wan tra fasi na wan sei, dan un disi di gro kon now nanga a, yu kan kari en a lala sabi, a lala koni fu pe den gransma fu un ben kmopo. Dus te un taki Afrika, Nubia, un e taki Tamare, a srefi sani un e taki yere, Alkebulan, so un kari en, a srefi continent san un kari Afrika. Dan un disi di diki diki a srefi sabi di de ini winti, ini Sranan, dan un si taki dati leki Kemites na a srefi sani dati ben de a basis fu someni fu den gransma di go dape. Dus ini winti now, efu a no afu fu en, efu a no moro furu dan afu, iniwan fa, iniwan fa, wan gran parti fu Kemet de na ini winti. Disi na wan sani san un kan bewijs en ini ala sortu fasi. En eigenlijk no wan sma eigenlijk, a no ben mus de fanowdu fu un suku fu, un ben mus fu bewijs en, because in principe iniwan sma di diki pikinso ini Afrika, en poti vergelijking nanga winti, yu mus fu si den gelijkenissen ini. Sosrefi un kan taki anga moro bradikanti fu mofo srefi taki srefi Islam, christendom, jodendom, anga wan lo fu den tra religie en filosofia en spiritualiteit sistema fu grontapu, pe a kmopo, a kmopo a Kemet. So, di un sabi disi now, dan un si fa Kemet e gro na un mindri. Dan un si fa mindri den Sranan sma srefi, yu e si taki a sabi fu Kemet e kon moro bigi. Yu e si taki leki fa un a grupu fu unu, un de now taki un man bigin wroko srefi kaba nanga a Tree of Life, san den Dyuku meki Kabbalah fu en. Di na wan prenspari krakti gi a Nubian volk, hè, a blaka volk, a Kemetisch volk, Tamare volk, Alkebulan, fa yu wani kari en. So now di un disi bigin e wroko nanga en kba, èn unu a no a enigste wan, want yu abi in Amsterdam, yu abi sma san e du a wroko disi ook tu. Yu si toch, yu abi den Nubians, den man dati srefi, den sma disi srefi na Kemites. Èn so ala den stromingen disi, idealiter, hè, musu fu feni onderdak, ondro a prasoro fu san un kari winti na Sranan, fu san ede. Wel, a fu san ede eigenlijk un taki en kba na wan sei, bika unu na wan, dati na wan. Winti kmopo uit Kemet, dati na tu. Leki fa ala tra religie kmopo uit Kemet. Yu si, ma dati, a di fu dri na disi taki, mi de zeker taki a sabi fu Kemet, a lala sabi fu Kemet, kan yepi winti fu gro kon moro krakti dan san a de kaba. So, te mi e aksi fu den gransma fu Sranan opo a prasoro gi unu tu, mi no e taigi den, mi no e aksi den taki dati den mus trowe a winti bribi san den abi now. A winti bribi san den kon banti now, a buku san den kon conserveer now. Mi no e taki dati den mus trowe dati. Dati a no a aksi. A aksi na disi taki dati, yere no, sei a wan san yu kon meki na Sranan, san yu sabi. Dan sei a dati ontvang den di fu Afrika kondre srefi, di e kon nanga un disi, hè, someni fu unu, a no soso mi grupu wan of mi, ma ontvang un alamala ondro a srefi prasoro. Bikasi mi sabi fu un taki un no e pas ondro christendom, un no e pas ondro islam, un no e pas ondro no wan tra sani. A enigste sani pe un kan pas te a kon tapu Sranan, dan na ondro a prasoro fu winti. Dati wani taki, te wi e gro, èn wi e gro, wi o gro, wi o gro moro anga moro, èn a no taki dati abi te maken anga mi, want mi dyonson kande mi no de moro. Ma a gro disi o tan feni presi, èn te a gro disi e feni presi, dan winti musu spelen op in fu de wan prasoro gi den pikin disi di e kon na un baka, yu sabi, fu den kan de veilig ondro a prasoro fu winti. Zodat den sabi pe den horen thuis. Èn a wisselwerking fu gro kan feni presi. Bika winti abi wan lo fu den rituelen san de fanowdu. Te a kon tapu initiatie sani gi uma, anga so moro. Mi hoop tak' di fu den manboi srefi de ook tu. Tak' fa wan manboi e tron wan man. Èn so un kan, a wisselwerking kan de ondro unu tak' dati un gro kon moro krakti èn, you know, bouw a sani moro betre uit. Èn so gi mi na wan gevaarlijk switi weekend fu luku ala den sani disi. Èn fu, bikasi ya, inderdaad, leki fa wi e taki, yu e luku go moro fara. Yu e luku go ini a toekomst fu si tak' dati, ei, te a prasoro disi, a vestig ensrefi ini Sranan, wi alamala kan go ondro a prasoro disi, wi alamala kan, na leki fa ondro den religie, een voorbeeld, ya, na een voorbeeld. Taki den religie, yu abi RK, yu abi someni stromingen, yu abi Volle Evangelie, yu abi EBG, yu abi Lutherse disi anga dati, yu abi Pinkster. So difrenti stromingen de, èn so difrenti stromingen mus fu man de na ondro winti ook tu. Anga wan overkoepelend sani san wi alamala sabi, a nana ke du a man ke du a pon. Di den gransma kari nyame, nyame wa, di den kari amen, amenet, so srefi. Dus dan, a sani dati na wan prisiri sani gi mi fu te mi man luku en go moro fara fu si tak' ei, a prasoro disi na a prasoro fu unu. A gi en, un no e aksi no wan sma fu go promote a leri fu unu disi, efu den no wani. Want kande den mus promote san den abi nownow de kba moro tranga, zodat den vestig densrefi bun. Whatever, a man bun. Yu si tok, un no e aksi fu den fu den trowe san den abi, no. Maar meki presi gi unu ondro a brasoro, tak' un kan de. Èn te a de so fara, efu a nana wani, kede wan man, kede wan pon, amen, amenet, dan den takiman fu unsrefi o du san den mus du. Den takiman anga den taki uma fu unsrefi o opo na un mindri fu du èn taki san den mus taki anga so moro. Yu si toch, so wi e aksi nomo tak' dati fu un de ondro a brasoro tu. Tak' a sabi fu unu de na a okonfo ook tu. Tak' a okonfo abi a sabi fu unu ini en anu, in boekenvorm, in audiovorm, in sortu vorm a wani. Zodat te den pikin kon, en krei kon, en dan den taki yere, ma unu na fu a oso fu Ra, san yu kan du gi unu? Dan a okonfo mus man, wi e aksi anga saka fasi tak' efu a kan wani fu de inderdaad dyodyo gi den pikin fu unu tu. Yu si toch, fa a kan begeleid den ook tu. Èn fu begeleid den pikin fu unu, dan yu mus sabi san, yu sabi toch, san na den krakabaka no, un bo taki. Yu si toch, san na den filosofie, san na a dipi fu den tori. En dan natuurlijk, yu kan altijd moksi en nanga san yu abi vanuit winti fu sori den disi anga dati. Ma yu mus sabi san na den tori. Tak' dati efu den wan soso den tori, bruya no mus de, a mus de gewoon tak' yere, a bun, disi na inderdaad a onderdeel fu yu stroming. Yu e fadon ondro a srefi brasoro anga mi, anga ala den trawan, unu na wan. Ma disi na yu stroming. Dus so fara mi persoonlijk e si a sturu, a okonfo sturu, a okonfo brasoro, a oso disi. En dati na wan prisiri sani gi mi fu realiseer. En dati na a antwoord tapu wan tra aantekening fu mi san mi si dyaso van, ja, wat behoud je, wat laat je los? Nou ja, goed, leki fa un taki, un no e aksi no wan sma fu lusu no wan sani, en a bun efu no wan sma no aksi un fu lusu no wan sani. En tegelijkertijd wi e luku soso den sani san e bantu unu, tyari un kon na wan. En den sani san e tyari un kon na wan, den furu. Yu si toch, den sani furu, en a man moi fu si tak' dati, you know, dat a mogelijkheid fu brasa unsrefi de, bika unu na wan, na wan sani. Yu si toch? Dan wan sani san fu a overdracht ook tu san go na mi skin, san mi firi switi fu, na fu si a lobi san a okonfo abi. Yu si toch, dati na a lobi san yu e firi. Luku, yu kan taki fu lobi, ma efu yu toehoorders no man firi en ini yu, na wan, ya, na wan uitdaging. Dus dati meki a juiste sma, den feni a juiste sma fu du a sani, bika te a sma e tyari en kon, yu e firi tak' a sma lobi yu. A sma lobi yu leki en pikin, a sma lobi yu leki en volk, a sma lobi yu leki wan pikin fu en di a musu yepi sori a pasi. En te a sma e taki fu, te a okonfo e taki fu a nana kede wan man kede wan pon, dan yu e firi taki a lobi fu a nana kede wan man kede wan pon de fu tru. Yu si toch? En dati na wan sani san de fanowdu te yu e du overdracht, te yu e du den wroko disi, yu mus du en bikasi fu yu lobi. Yu si toch? Luku, te a kon tapu unu den manwan, dan son leisi, fa yu e kari en, wan pikin, fa den kari a sani, you know, wan pikin concurrentiegedrag e kan de, e wani fu de. Of dat je, a overprotectiveness, a bescherming san a man altijd o abi tapu, you know, tapu en aversie, kande son leisi kan blokkeer en lobi. Yu sabi, want kande a o anticipeer tumsi tapu san kan go fout. Yu si toch, en a umawan vaak no abi a sani dati. En a moro betre fu yu abi inderdaad a uitstraling fu zekerheid dat niks no kan go fout. No wan, winsi suma bo val yu aan, a no kan go fout, bikasi yu ankra yusrefi ini san, ini a nana, kede wan man, kede wan pon. Yu ankra yusrefi ini lobi nanga lobi. Yu si toch, en dati na san na switi fu si tak' dati, ei, A overdracht disi e feni presi ini lobi. Èn wi alamala kan leri fu en. Yu si toch, wi alamala kan leri fu en. Èn a bun fu den sma sabi den sani disi èn meki en onderdeel fu a curriculum, bikasi a sturu mus tan owktu baka den gransma disi di de now, yu si toch, in beeld, gi den generatie san e kon, a curriculum mus tan taki lobi na a tori. Firi a lobi, yu si toch, draag a man uit en, you know, de inderdaad san yu e taki. No vanuit no wan gewin taki of status of tyari nen of whatever. A sani na a tru lobi fu a gran krakti di yu e dragen uit fu du san, fu sreka. Yu sabi toch, den pikin fu a nana kede wan man, kede wan pon poti baka tapu a pasi na fa. Wan tra sani san ben owktu moi fu si na a feit dati a okonfo du wantu meditatie oefeningen nanga unu ini a eerste gesprek na wi masanga, freida. Sabi de dati freida 1 april, no? Pe, yu sabi, a verankering pe, you know, firi a gron ondro yu, firi tak' yu sidon presi na tapu a gron, yu sidon, winsi o hei yu sidon, firi a watra fu a liba, a moro krosbei liba. Ala den sani disi e meki yu si tak' ei, na den sani san wi e du now, bikasi ini unu leri fu dili nanga a nana, fu taki nanga a nana, yu na a pasi fu firi yu abi fu waka. Yu abi fu waka via san un kari visualisatie, verbeeldingskracht, visualisatie. Disi na wan fu den gran tongo, a no a enigste tongo, ma na wan fu den gran tongo di a nana e taki nanga wi, of di wi kan taki nanga a nana fu sori en san un wani. Yu abi fu visualiseren, yu abi fu tyari en kon in beeld, ma yu abi fu firi en tu, yu abi fu tyari en kon ini yu firi. So, firi nanga visualisatie na wan fu moi sani di ala grupu a grontapu e gebruik in meditatie en yoga en weet ik veel. En na den sani san kande a de na mi, ma mi ben misi den sani disi ini taa kon tapu a Sranan winti. Yu si toch, en dan a dyen kande na pe yu gro, sortu famiri ben du den sani meki yu no si en, want kennelijk den sani disi ben de bifo, ma dan now a moi dati wan, inderdaad, wan centraal verklaring, wan sturu, inderdaad, a okonfoschap opo now di kan tyari ala den sani disi kon onder de aandacht fu ala sma. Zodat sma kan bigin leri now fu sabi tak' ei, wroko nanga a inisei krakti fu yu. Dus disi ben de owktu wan fu den herkenbaar tori pe yu e breki, ei, yes. Yu si toch? Dus a dyen na wan gevaarlijk switi, wan gevaarlijk lobi weekend, you know, gi iniwan fu unu di de tapu a pasi e suku a gran yepi. Gi unsrefi, ma gi a volk fu unu fu un kon baka na fa. En dati na a tori, un wani fu un sma kon baka na a fa, anga un eigi sani, un eigi denki, un eigi krakti, un eigi religie. Leki fa un e kari en, yu si, dan un taki so. Wi e begi a gran Gado, gran krakti, a nana, kede wan man, kede wan pon, un kari en amen, amenet, un kari en nyame, nyame wa. Wi e begi a gran krakti disi fu yepi unu, fu ankra unsrefi, fu bondru unsrefi, fu lobi unsrefi, en de wan prasoro gi makandra ini lobi. Yu si toch, fu un kan gro, fu klari a wroko disi na fa, gi un disi anga gi den bakaten pikin fu unu di e kon. Amen. Ini nen netyer ita em kepre ank, ini nen netyer ita em port netyeru, ini nen netyer ita em asar aset, ini nen netyer, amen, amenet. Dan den wortu di wi e taki, un vertaling kba yere ini den tra taki fu unu, den eerdere afleveringen. So, un no e du dati ala yuru, ma kande once in a while un sa du dati baka. Ma sabi tak' dati un no e taki noti san yu no kan sabi san un ben e taki. A bun, wi e miti baka anga soso lobi, hotep. Uncle Uja Seneb. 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 Uncle Uja Seneb.